Al hacer el anuncio de convertir al Distrito Federal en una ciudad innovadora, con vocación de conocimiento, el jefe del gobierno del Distrito Federal, Miguel Ángel Mancera, presentó el proyecto del primer parque científico de la Ciudad de México, ubicado en el Centro de Innovación y Educación Ejecutiva del Tecnológico de Monterrey, al sur de la capital. Luego de firmar un convenio de colaboración para realizar una alianza estratégica y detonar un desarrollo económico acelerado en el Distrito Federal, el jefe del gobierno comentó: qué bueno que no soy yo el que habla del nivel de competitividad de la Ciudad de México. Qué bueno que lo precisa el titular de CONACYT y dice que la Ciudad de México tiene el primer lugar en competitividad. Como todos ustedes saben, es la suma de varios elementos lo que puede dar esta categoría. Estamos llamando entonces con este convenio a los innovadores de la ciudad, a los innovadores que pueden generar una mecánica diferente en mecatrónica, en biotecnología, en conocimiento de las ciencias médicas de última generación y algo muy importante que se dijo aquí, desarrollo sustentable. Durante el evento, el doctor René Drucker Colín, secretario de Ciencia y Tecnología e Innovación del Distrito Federal, dijo que se debe dejar de pensar en la inversión extranjera y la importación tecnológica, ya que esta no es la solución para el país. En estas instalaciones se ubicarán aquellos innovadores, inventores o desarrolladores que presenten alguna idea realmente novedosa y factible para crear una incubadora de empresas. A los innovadores, la Secretaría les otorgará un capital semilla, también llamado capital de riesgo, para ayudarles a concretar el proceso innovador. Procuraremos aliarnos con el CONACYT y la banca mexicana para que sean socios de este esfuerzo. Drucker Colín adelantó que la firma del convenio de colaboración con el Tecnológico de Monterrey incluye un segundo parque científico. Al evento también asistió el director del CONACYT, Enrique Cabrero Mendoza. Con imágenes de Víctor Hugo López, Araceli Rivera, Notimex.